Bai, tini 25 March 2022, chwng IPFT ebong chini joto Allied and Brotherhood Organization miliwi Atisa Youth IPFT, IWFT, Tipra Phankrak Bodol, Indigenous Motor Worker Union tei TNA bebakni uansukmung bai chwng kaisa press meet khlaiwi tongo. Phainai 2 ebong 3 April 2022 Dasarath Memorial Auditorium Hall o chini IPFT ni Fifth State Conference wngnai, Ponchom State Conference. O conference o chini IPFT ni joto Advisory Committee ni member, Central Executive Committee ni members, MCC tei division ni representative bebakno no soi jorao phaiwi manjaknani bagwi kobogo. Tei chini IPFT ni joto Allied and Brotherhood Organization, joto leaders rokno, borokno bo chini o conference o phai manjaknani bagwi kobogo. Taklaini je conference obo belai important, tamni bagwi himba protek 3 bosor por por chini Rajya Committee, orthat chini Central je Executive Committee, abo reform wngo, taklai bo reform wngnai. Kwtal committee reform wngkha hwnkhe, boni yagulo chwng kwbangma kwtal kwtal uansukmung decision rok chwng nahalainai. Aboni bagwi soi jorao kwbang kuk khai protek division ni chini IPFT, Youth IPFT, IWFT, Atisa, Phankrak Bodol, Motor Worker Union, tei TNA ni joto chini adong song leaders rokno soi jorani bisingo 2 tarik 2ta PM, 2 PM ni simi 3 tarik diborni mai chama jora chini salnwini state conference, o conference o manjaknani bagwi jotono no khabai khukbai khaijak. Obono tinini press meet khaimani main karon. Hambai. Belai hambai chini borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia. Recently chwng nukha bono BJP o join khaikha. Bo tabuk BJP ni Jonojati Morcha ni khoroksa adong. Bini uansukmung bobo hai abo to bono sai mannai. Tamo hwnkhe bo tabuk samani khnakha, bo Tipraland bo naiya, Greater Tipraland ni kok bo uansukya tei saya, Greater Unity naio, obo hai hwnwi sao. Ebong bini khuktwi chwng laithangjak salrogo je kok khulokjak kha, a kokno electronic media, printing media ni bisingtwi swnjakmani yagulo hoitoba bo sothik uttor riliya ba rimaliya. Tamni karone rimaliya ba riliya, abo bono sai mannai. Bini uansukmung bobo hai abo clearly bono sai mano. Phiyaba chwng sana naima khai bo je organization suru khalaimani TPF, abo specially NRC no twiwi je NRC 1948 ni simi lagu khlaithung hwnwi samani, ebong bo je bidesi, orthat refugee, hai khe ba Bangladeshi borok oroni hoite kiphilwi ma thangthung, oro tongwi manglak hwnwi andolon khlaimano rwksawi boni logi bodol bodol tongwi tongmani. Khe tabuk bini a kokthairok kwrwi kha. Tipra dophani bagwi personally kunu kok sanani bini hoito right tonglak, ebong bo central BJP ni je uansukmung, abono state BJP uansugo hwnkhe, central BJP ni je uansukmung, obo hai kheno bobo ma uansuknai. Central BJP particular kaisa dophani kokno mangno uansugwi samung tanglak, aboni bagwi chwng uansugo bini political career, bono swnamthung, bahai khe swnamnani sompurno bini bektigoto bepar. Ebong chwng biswas khlaio bwskangni salo bini logio je tong tongnairok lai thangjak salo a bororok phano tei tonglak. Acha, BJP bai tongwi NRC le borok chalo dorino BJP rok. Mano uansukmung hai. BJP bai tongwi NRC chalu de rwno rwya, abo to alada kok. BJP bai tongkhaino NRC wngnai, BJP bai tongya khe NRC wngya, abo to kono logic o kwrwi. Tamo hwnkha khe already Assam o NRC lagu khlainani bagwi sajak, ebong NRC no twi ya khe uansukjak. Sudu aro ya, all over India o no uansukjak NRC chalu khlainani bagwi. Even chini Tripura bo je ADC area no bade Hai khe ba Sixth Schedule area bade North East o ba je jaga Sixth Schedule area ba ADC tongo, a jaga rogo bade NRC chalu khlainani hwnwi borokni uansukjak. Abo BJP bai tongthung tongya thung, jeta aino tongmani borok khlainaino. Abo aro thangkhe no wngnai ba thangya khe wngliya, abo hai kuno kok kwrwi. Bwskango kunu kebengmung rok phaina hwnwi uansuk Patal Kanya Jamatia je Delhi o BJP o thangmani tei. Saboni kebengmung? IPFT ni Tipraland santini. IPFT ni IPFT ni naharmung bai TPF, orthat Patal Kanya ni naharmung pherlaio. Bo je uddesho no twi akoi tongmani, a uddesho bini lama pherwi thangkha. Kajei IPFT to bo tongthung kwrwi thung alada uddesho twi cholijak. Kajei bo aro thangma bai thangya bai chini kuno hamya probab wngnani proshno no bwchaya. IPFT agi je sanmani a sanmungo no tabuk bo tongo, ulo bo tongnai.